Hermann Gustur, innilega til hamingju með sigurinn, hvernig tilfinningin? Takk fyrir það, hún ansi góð, ég átti ekki alveg vonað á þessu, ég held einhvern veginn allildi að væri með þetta en virkilega ánægður og glæður með þetta. Þú komst? En hann skila mér í fyrsta sæti þessi kappi. Þetta reynslubolti, þú kemur inn í þriðja sæti, hvað svona hugsaðu, hvað hugsaðu og getur breytt þess að kom ná þessu hérna fyrsta sæti? Lagður ykkur aðrar áherslur á? Nei, raumlega var að hana, ég hugsaði alltaf að slagatömi hann ótrúlega yfirrólegur, hann ég kannski var vonast að einhver aðrir myndi lendi í vandræðum, að því ég var eiginlega nánast því sem ég myndi ekki lendi í vandræðum. Útvæslir á frjálsu og hægu eru svona bara eins og þeir eru hjá mér, sko. Örgulega þetta gera betur, en ég treysti nú á það að hann myndi bara vera góður að slaka og það myndi svona hjálpa mér og það greinlega var niðurstaðan. Þetta var glæsilegt í kvöld, þú kemur upp úr áhugamannadeildinni og ert núna komin í fyrstu deild og þetta aðeins öðrísi. Segðu mér aðeins frá því svona hvernig upplifin þín að ríða sagt, einn inn á, þú veist þess að í áhugamannadeildinni það alltaf þrýr inn á, þannig nú ertu að ríða sjálfur prógram. Það meiri áskorun eða hvernig ert þú að upplifa þetta? Já, ég var mjög spenntur fyrir þessari deild og hef verið að tala hérna við hérna liðsfélaga mína í gegnum tíðina, bara mér langi rosa til að prófa. Og fannst það svolítið ósengjandi að maður langaði að prófa T1 úti eða eitthvað, þá var maður orðin sko meistaraflokksknappi og gat ekki verið aftur í áhugamannadeildinni, þannig maður eitthvað beið alltaf með þetta. Núna opnaðist gluggi og ég var mjög spenntur að við færum upp í fyrstu deildina og stelpurnar sem eru með mér í liðinu voru alltaf til í þetta, þannig að þetta er svona allt öðruvísi, þetta er öðruvísi nálgun, vissulega, þarna eru bara allir dómarnir að horfa á þig. En líka þá ertu þá að stýra svolítið ferðinni sjálfur, það er ekki þulur sem stýrir þér, þannig að mér finnst það svolítið, og þetta er eins og til dæmis í T2, þá er íður bara eitt hring á hérna gangtegundinni en í úrslitunum alltaf meira en þarna ertu svona svolítið getur svolítið stýrt þessu sjálfur fyrst mér. Fókusa með betur. En þið sem eru að koma upp á áhugamannadeildir, það greinilegt að þið fullt erindi í meistaraflokkana. Nú ert þú að sigra hérna atvinnum knapa á Gusti, en segðu mér aðeins frá honum Gusti. Hvernig kom hann til þín og hvert mun eiga lengi og hvað svona framtíðin hjá ykkur Gusti? Já, sko, þetta náttúrulega bara svona sammeleitt hjá okkur hjónunum, sko, Auður keppir nánast alltaf á honum úti og gengur alveg frábælega vel á honum þar og ég fæ að hafa hann svona inn í deildunum, en hérna, sagan bak við Gust, hann náttúrulega, hérna, ég búin að segja hann til þessari þessu ráðin, náttúrulega unnum ámanadeildin í fyrra og hitti fyrra, þannig að hann er alveg ótrúlega magnaður í þessari grein, sko, en mörgum við skaman að heyra það, þetta átti bara að vera hesta þegar hesturinn okkar, sko, og hafa gaman, sko. En hérna, en svo uppgötuði hann eiginleika, hann væri svona sjálfberandi, heldur skemmtilega á sér og er slakur, hann bara einhvern veginn, er aldrei að fara frá það, þú bara stýrir alveg ferðinni, sko. Er þetta uppáhaldshesturinn í húsinu? Já, þetta er svolítið, orðið svolítið mikið uppáhald, sko, þannig að ég verið að viðkjöna það. En auðvitað myndum alltaf segja, sko, ræktun hrísundar sína væri uppáhaldi, en þetta er hérna virkilega, já, góð eigni sem klár. Já. Það var mjög gaman að sjá okkur í kvöld. Hvað er svo framöndan, hvað kemur með næst? Já, næst er það fimmgangur ekki, þar er ég að koma með hérna hrissur okkar ræktun sem að auður og hennar fóldrar ræktu og meiri sér er auður líka með hrissur sem að hún er að velta fyrir sér, þannig getum komið með tvær systur í fimmgangi en lið okkar er alveg gríða stert, þannig við erum öll að berjast að komast í liðið fyrst, maður þannig að komast þangað fyrst. Er mikil síja sem sagt? Já, við erum bara með drullu gott lið og allir gera tilkall til að vera í liðinu, þannig að það þarf að standa sig, sko. En þú tala mikið hestanarnar Auðar, fekkstu þannig góðan heimaminn með henni? Já, ég hún náttúrulega búin að vera með ræktun lengi og það er náttúrulega alveg frábært að það er að skila okkur núna þessum keppnisross og við erum keppnum við fyrra og fjórum okkar ræktun og það er bara fyrst mjög skemmtilegt og bara, já, virkilega gaman, svona aðeins. Eigur ánægðin í þessu. Ótrúlega skemmtilegt og innilega til hamingjum sigurinn, það er glæsileg sýning hjá ykkur og við ætlum að kíkja á vinningsliðið, fá það í viðtal og við hlökkum til að sjá þið næst. Takk.